Isahluko ngamashumi mabini anesithathu. Ivesi ngamashumi mane anesithathu. Kodwa saqala ukufunda kula vesi yamashumi amane anesibini phansi kwamazwi athethwa ngohlobo. Wathi kuYesu, uze undikhumbule Nkosi xa uthe weza ebukumkanini bakho. Waphendula uYesu wathi, ndithi kuwe inene ndakuba nawe eparadisi. Eli ke lilizwi lenkosi. Nkosi yoxolo mayisikele ukufundwa kwalo ngonaphakade. Amen. Eli lilizwi lesibini elathethwa nguYesu emnqamlezweni phezu kwentaba yeCalvary. Lilizwi lethemba, lilizwi losindiso, apho uYesu abonelelayo, apho uYesu angabalahliyo abantu bakhe. Inene ndithi kuwe namhlanje uyakuba nami eparadisi. Rhamente kokwethu ehleli kule ndawo. Ivangeli ezibhale le gospel kaYesu Kristu ezine ziyangqinelana okanye zithetha into enye ethi uYesu waxhonya emnqamlezweni kunye nezihange ezibini. Eli lizwi xa ndijonga ndafumanisa into yokuba liqulathe izinto ezimbini. Liqulathe izinto ezimbini ezilungileyo neziguqela umntu. Ukwamkelwa komoni oguqukayo nempendulo kaYesu ekhawulezileyo yokwamkelwa komoni oguqukayo. Kusemnqamlezweni uYesu uxhonywe nezihange ezibini, libhada ngasekunene, libhada ngasekhohlo. Umnqamlezo kaYesu uphakathi. Kodwa inhlungu ababewunazo zezimangalisayo kwaye futhi azinawo umlinganiselo. Zathe zadala into yokuba la mabhada athethe nokuba yintoni na kuYesu, ethetha amazwi anyelisayo athi ukuba ngunyana kaThixo sisindise nathi usisindise. Elungisana. Ibhekelise ba. Sisindise nathi usisindise. Athuba la mabhada anezinto ezintathu azaziyo ngokuba athemveni bethile kuYesu ayayazi into yokuba uYesu lo amxhagile apha emnqamlezweni kula Yesu wayeze emhlabeni ezokufuna nokusindisa okukulahlekileyo. Ayayazi loo nto. Okwesibini ayayazi into yoba abethelwe emnqamlezweni ngenxa yeziphoso zawo. Kwathe ekugqibeleni okwesithathu ayayazi into yoba azawuthi awubhubha okanye awufa apha
emnqamlezweni ayongena kwansabalalo apha kukho umlilo ongacimiyo. Ayayazi lonto. Ayayazi lonto. Wathi buya kula ungundlela zaziwe. UnguYesu ongasibalela izilandu. UnguYesu ongahabali amatyala wethu. Wathi uYesu wathi kubo wasizaliseka intshumayelo eyathethwa nguYesu phezu kwentaba kuJohn Zakariya phezu kwenqweme leJordani. Wathi guqukani ngokubumkani bamazulu bubabini. Thetha loo nto uYesu. Thetha loo nto uYesu. Khamenda kokwethu namhlanje uyakuba nam iparadesi ngoba owethu uThixo akasiqale nge-past tense. Owethu uThixo uthi ngoku, tomorrow. Akathi tomorrow, uthi today. Today owethu uThixo. Kodwa khamenda kokwethu umvangeli uLuka usicacisela okwakati emhlophise ehlungwini into yokuba la esinye sesihange saguquka. Esinye sesihange saguquka. Thina umbhali sase sacela uYesu okokuba aze asikhumbule akufika ebumkanini bakhe. Khamenda kokwethu ethandazayo. Wathi uYesu kaThixo ngoba ezakhe izinto asilungi ngelethi ixesha lothanda kwethu. Wathi namhlanje yakuba nam eparadesi kaBawo ngoba uThixo lo unguThixo nako. UThixo nako. Khamenda kokwethu ethandazayo. Wathi uYesu namhlanje ndakuba nawe eparadesi kaBawo. Kwangangathi kuzaliseka inyaniso eyathethwa ngenye imini lunqulo lamamethodi athi xa ethetha inqulo lasekhaya athi inhliziyo ekuhlambulukileyo nekrazukileyo akayideli uThixo. Thatha loo nto lombhali. Khamenda kokwethu ebhedesayo. Kodwa ukunyaniseka kwelibhatha nokuqiniseka kwalo wayenza inhliziyo kathi Yesu yanethemba ngoba kaloku thina ezethu izicelo zincinane kusukela impendulo ibende. Namhlanje uyakuba nami eparadesi kaBawo. Uthina umbhali xa ndizawuyeka khamenda kokwethu uthina umbhali sahamba sayawuxhamla ubomi obungunaphakade eparadesi. Sahlala khona sadla khona umthobo ngoba sifumana inguquko emnqamlezweni. Lo mbhali sahlala khona. Khamenda kokwethu asiyazi iparadesi. Sazi into ngeparadesi, asazi into ngeparadesi. Kodwa inye into esiyaziyo uba eparadesi kuhlala amakota kwaThixo oyisileyo. Eparadesi kuhlala amakota kaThixo oyisileyo. Kuhlala abantu abangcwele, kuhlala abantu abaguqukileyo, kuhlala abantu abanenhliziyo ezihlambulukileyo eparadesi. Athi ke lo mbhali athi inhlungu inyembezi zosuliwe kunjalo nje zivalelwe ngaphandle. Asho lo mbhali. Kodwa uYesu kaThixo athi namhlanje ndakuba nawe eparadesi kaBawo. Khamenda sekhaya ethandazayo. Azange siye emnqamlezweni. Asange simvume uYesu ba asikamvu uYesu ba uthini ngomnqamlezo. Kodwa ke ngoku khamenda sekhaya jika ubuso ujonge emnqamlezweni.
uza kumvuba uYesu uthini ngomnqamlezo wena lizwi lesibini abantu ababuya emnqamlezweni ngamanda kokwethu ngabantu abahlamjulwe izono zabo zaxolelwa ufike ngoku bevuma ingoma eyodwa bese sixolelwa siphilisa ngezonhlungu zakho siyahlanjwa ezonweni ngelo gazi lakho masambeni ngabantu akwethu siyene kuYesu emnqamlezweni ubuYesu uyasibiza ubuYesu nguYesu ongenangxaki nathi unguYesu ongasibaleliyo amatyala ethu unguYesu osoloko esithanda masiyani ke ngoko ngobunisi bethu sijonge kuYesu emnqamlezweni sizava amazwi awathethayo athi namhlanje yokuba nawe eparadise inkosi yoxolo mayisithande inkosi yoxolo mayisikelele ukufundwa nokushunyala kwelizwi lwayo ngoku kudebe unaphakade amen.